Yaadin no a go shirkey ra, boro ma gaakasinay ceeci taka hari ga kaŋ manti Irkoy. Hari ra kaŋ boro kulu sinda hina kala Irkoy. Gaaham baani, iri kulu waafaku kaŋ a si taka hari kulu se. Wala iri bay ga di a boro fo se? A si no. Irkoy subhanahu wa taala hinne se no a go. Da Irkoy na no ni se, nduɲɲa kulu ma ye kambe fo ga ne ngey ma ni jaŋandi nd'a, ni si jaŋa. Da Irkoy na ni ganji a, nduɲɲa kulu ma ye kambe fo ga ne ngey ma kande ni se baani, ni si du a. Amma iri ga care gaakasinay nda safari, iri ga care gaakasinay nda loktor kwaarakoy, iri ga care gaakasinay nda duwaawu. Amma baano, Irkoy nga se no a go. Day ma baani ceeci alfaga ga, wala ma ceeci wali ga, wala ma ceeci saaray koyey ga. To, wo-ne tooɲe no. Tooɲe no kaŋ ni te ni koyo se. A ga boro ka alsilaamatara ra, da boro duumi wo-din boŋ, ni bu a boŋ, ni mana naŋ mo, ni ga furo danji kaŋ ni si fatta. Yaadin no, a go a ra, boro ma faaba ceeci taka hari fo ga, kaŋ manti Irkoy subhanahu wa taala. Hari ra kaŋ boro kulu sinda hina, kala day taka haray koyo, day ma faaba ceeci taka haray ra boro fo ga. To, ni shirku nda Irkoy, ni na Irkoy tooɲe, da ni bu alhaalo din boŋ, ni ga furo danji ra, kaŋ ni si fatta ba ce fo. Yaadin no boro ma jinde ka taka hari fo se kaŋ manti taka haray koyo. Wala boro ma me furo te taka hari fo se kaŋ manti taka haray koyo. Wo-ne yaŋ kulu manti kala tooɲe nooney ra no i go. To, boro kaŋ ne alhaalo ga ti wo-ne, Irkoy subhanahu wa taala sankey bora se, kaŋ sikka si no sanka ra. Irkoy ne subhana, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizzalimina min ansar. Irkoy ne, boro kulu kaŋ yadda ga bu nda shirku, ni ta ga baafunay shirku boŋ ga bu a boŋ, ni mana tuubi. To, Irkoy ne aljanna furoyaŋ nga na harramandi bora ga. To, da Irkoy na harramandi, yalla boro fo go no kaŋ ga halalandi? Irkoy ne aljanna ga harram bora ga. Ni tooɲa kaŋ ni te ni koyo se, amma ga a hagu i ma aljanna furoyaŋ harramandi ni ga. Wa ma lizzalimina min ansar. Shirkanci mo sinda faabako Irkoy do. Yaadin ga, kwaara waliyey kulu ma margu. Kwaara alfaga beerey kulu ma margu, ne ngey go yaafa ceeci ni se, Irkoy ne nga si ni yaafa. Ni ga furo danji ra mo kaŋ ni si fatta abadan, sankey no kaŋ Irkoy na te. Boro fo kulu si no kaŋ ga wo-din ganji, da day ni bu nda shirko, ni mana tuubi, to, sanni si boro ga. Yaadin ga alhaali jina ne kaŋ tam a ga nga koyo tooɲe nda, alhaalo kaŋ ga te tooɲe tamo da nga koyo game ra. Tooɲe nooney hinka ta, nga ti zulmu baynahu wa bayna annas. Sanga tooɲa kaŋ borey ga te ngey nda care game ra. Irkoy m'iri hallasi. Irkoy m'iri batu. Irkoy m'iri wa nda care tooɲeyaŋ. A go a ra, aklu mal bil batil. Boro ma borey almaney ŋwa nda taari, kaŋ manti nda fondo. Ma bora alzaka ŋwa, kaŋ manti nda fondo, ni na bora tooɲe. Ni ɲa ka fo sina silaama, ma halli ga nooro ka kamba ra ga koy ga ni muraado feeri. To, wo-ne manti kala tooɲe no, kaŋ manti nda bumbo yaddayaŋ ra no. Wo-ne tooɲe no, Irkoy day m'iri hallasi. Alfagey, a go tooɲa ra. Wo kaŋ iri ga te sorro boobo, iri boro boobo ga te. Ni ma ka a ma ne bora se jina wo marje no, a ma ne ni se 500 no. A ma ne to, ay gonda jama yaŋ kaŋ, ay gonda boro yaŋ kaŋ ga ba jinay boobo. A ma ne to, za kaŋ nin no, ya nga ay ga dala waya ka ni se, sohõ ma sambu koy ka. Ma ne a se ay go koy ga ka. To, alfaga, kala day da a na ni ceeci. Wala manti yaadin no? Han fooyaŋ ba ceeciyaŋ si naŋ a ma du nga nooro. To, wo-ne tooɲe no kaŋ ni te ni ɲa ka fo sina se, kaŋ a ga harram ni ga, ni m'a te. Irkoy m'iri sutura. Filaanay haamay, bora ma ni haamay, a si ye ga di nin koyne. A ga koy ga ye, haamayyaŋo din kala a ma te nin da a game ra ciiti. Ma ne a se hari kaŋ a ga ba kulu a ma te ni se, wallahi, ni day ne. To, wo-ne, iri ma bay kaŋ tooɲe no. Irkoy na tooɲe harramandi nga boŋ ga, a na daŋ iri nda care game ra harram. Irkoy ne, fala tazalamu, araŋ ma si care tooɲe. Inna Allaha harrama ala nafsihi, inna Allaha harrama zulma ala nafsihi. Irkoy na tooɲe harramandi nga boŋ ga. Irkoy na daŋ iri nda care game ra a ga te harram. Irkoy ne, fala tazalamu, araŋ ma si care tooɲe. To, a go tooɲe nooney ra, wo-din dumo kaŋ iri ga te. Irkoy m'iri hallasi. Irkoy m'iri sutura. Yaadin no a go tooɲey ra kaŋ borey ga te. Irkoy day m'iri batu. Ni ga di han fooyaŋ, bora a ma zanka sambu kawye, a ma kand'a nga do, a ma ne ay ga ba ay nda nin ma goy. A mana hay daŋ koociya se, a mana ci hari kaŋ boŋ nga nda a ga goy. Zama nga kayne no, wala nga baaba fo ize no, wala nga hasa izo no, wala nga ɲa kayna izo no, wala hari kaŋ no day kulu, a ma ne a ma ka nga nda a ma goy, da arzaka te ngey kulu ga nafa. To, za ne wo no ni na tooɲe fonda gana. Sanga za ne wo no ni furo tooɲe fonda ra. Koociya ma ka, nin da no ciiney ra, nin da no zaarey ra, hana kaŋ hane almano sintin ga ye banda, goyo sintin ga sara, ma ne koociya no go ga ni zay. Yanja ma tunu, ma koociya ka banda ga taŋ yaadin. Ni si a no ba dala, wala han fo ni si a no a wane alhako deedando. To, wane toonye beeri no kaŋ ni te. Ciito go ga araŋ batu suba alciyooma hane. Irkoy ma iri wa. Yaadin no, han fooyaŋ koy ciya i ma kand'a, maygida ma daŋ nga arzaka ra. To, a ma ne maygida se, arzaka kaŋ ni si waani ŋwaaro din, iri no ga ŋwa ga cabe ni se. Kala bankaaray kaŋ dumi mana fatta, nga hinne no a si te. Curo ham iri-iri, hamiisa, hari kaŋ ni wo, nin kaŋ ti ni noorukooni boŋ si hin ga ŋwa wo-din. Yaadin no han fooyaŋ a ma popor yaŋ day a ga kaaru, a ma mooto yaŋ day, a ma windi yaŋ day. Zama a du dottijo laalo yaŋ kaŋ ga ne, ni di filaana bumbo kaŋ jin goro a bande, hala i ga koy bande, ni di nangu kaŋ i to nda care. A mana no dala. Yaadin ga ni mo ma kayandi za sohõ ga ni ba ceeci. Wala manti yaadin no? Nga nda a ga di hala maygida ga koy ga bay, koyciya n'a furkandi. A ma ka goy. To, wane toonye no. Wallahi, ni ga a jerga kande suba alciyooma hane. Wa man ghalla ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Wo kaŋ ni zamba ga tugu ga zay din, suba alciyooma hane i ga a dake ni se ni boŋo ra, ni ga a jerga kande kayando batama ra. Wo se, iri ma haggoy nda toonye. Iri ma iri boŋ haggoy toonye.